يا من عصيت الله يوما غافلا، أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صنتها لأطعت خالقك الذي رباك، لأطعت خالقك الذي رباك. بصر وسمع والكلام مكمل، سبحان من أعطاك ثم حماك. من بعدها تقوى على عصيانه. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pangenin tanu sa Allah na ampunan nin salkitanu su dusa tanu, manut masla endu nanuli. Pangenin tanu sa Allah ampunan nin su dusa nu dua mimbata salkitanu, dusa nu manga Muslim a babay mama. Pangenin tanu sa Allah na ampunan nin su dusa nu manga Muslim a babay mama, magidsan i bibiag endu su silan antu a namamatay den. Manga ali ku, manga lusud ku sa tian kanu agama Islam. Ya tanu bitiala saguna ba nia na pantag kanu kalbihan nu kapagilmu. Endu su unga nu kapagilmu. Endu ngin i mbidayan nu ilmu enggu su iman, atawa ka panun i kanduldepa kapagisa nu ilmu enggu su iman. Endu ngin i ukit, nginganin i manga adat u pidtalu a kapanuntut sa ilmu. Ngin i ukitan nu taw amaika panuntut sa ilmu. Endu nadalem pan su nia kanu nia pembitialan tanu, ngin i mbidayan nu ilmu enggu su tamuk. Nadalem pan kanu nia a pembitialan tanu, ngin i kawagib u mikakataw sa kanu ummah Islamiyah. Kanu maginged, na ngin i sangan nu mikakataw. Nadalem pan kanu nia a pembitialan tanu, ngin mambu i sangan nu manga ulama, manga taw sa kanu manga ulama. Vice versa, ngin i sangan nu manga ulama, nginganin i kawagib a nakasangan kanu manga ulama, mikakataw pantag kanu ummah Islamiyah, ngin menem i kawagib nu madakel a taw a inggay nilan i support ilan kanu manga ulama. Paganay na fadlul ilm. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Si Datu Johari, ikaw lang. Nia ba ilmu ba nia na fal ilmu yu'rafullahu wa yuwahhadu wa bihi yu'badu wa yumajjad. Nia ba ilmu na sia ba gadsabap i makilala nu taw, kasabutan nu taw su kaisaisa nu Allah, endu panun i ukit a kamartabat nin kanu Allah Rabbul Alamin. Panun i ukit a kapugi nin sa kanu Allah. Panun i ukit a kasimba nin sa Allah na sia gakua sa kanu ilmu. Wa bil ilmi tasudul ummah. Endu sabap sa kanu ilmu i mumbal a gapulu leader su ummah Islamiyah sa kanu salakaw a ummah. Sia madsabap sa kanu ilmu. Wa huwa nur alladhi yustarshidu bihi fi kulli darbin. Endu sabap sa kanu ilmu na gkalayawan, gatuntul su langun nu lalan antu a ibagu magidsan i lalan a matidtu enggu lalan a bikug na gkatayawan nu ilmu. Su tibaba nu taw bu i katimpu nin kanu lalan a bikug, lu nin katuntul kanu lalan a lu pakabawang kanu apuy atawa pakasibay sekanin, sabap sa kalayawan nu ilmu. Wa huwa ramzut taqaddumi li kulli hadarah. Endu nia ba i rumuz. Nia ba i manga manara nu kaiseg u taw sa unan, kaiseg u ummah Islamiyah, na sia madsabap sa kanu ilmu. Wa li ahammiyatil ilmi wa fadlihi, sabap sa kanu kapulu nu ilmu, endu sabap sa kanu kalbihan nu ilmu, amaranallahu ta'ala, na sinugu tanu nu Allah, bil istizadati minhu, sa kapakadakel, kapauman, kapangeni sa Allah sa kadakel i ilmu ta. Sinugu tanu Allah sa kapangeni sa kaumanan i ilmu ta. Sanden sa ngin i kasela na ilmu ta. Na ya pidtalu nu Allah sa Quran Al-Karim, Suratu Taha, ayat 114. Tig nin, "Wa qul rabbi zidni ilma." Wa qul, edtalu ka, ya Muhammad. Indua nengka, ya Muhammad. Abeg u manga ummat nengka a manga ulama. Abeg u manga ummat nengka a migkakataw. Ya Allah, seka i namarihala sa laki, seka i timiakap sa laki, seka i timuganul sa laki, sa iganat sa da aku pan taman sa saguna, na bangenin ku sa leka i dsigu manika umanika pakadakel ka i ilmu ku. Umanika i ilmu ku. Entu ka pan bangeni sa kaumanan i ilmu nengka, ya kahanda lu na papegkadakelen, pangenin ta sa Allah i kadakel i ilmu ta. Isa. Ikadua, entu pan ka ya den, entu pan ka sinugu su manga ulama, sinugu su migkakataw sa kapangeni nilan sa Allah, sa kaumanan su ilmu nilan, na ngaka pan basi da sugua su da ilmu nin sa kapagilmu nin. I apia su migkataw na sinugu sekanin nu Allah sa kapakaumanan su lekanin a ilmu. Enduken? Kagina wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Dala inenggay sa lekanu, tig u Allah, a sabut, knowledge, ilmu, ya tabia na paidu. Paidu gaid i inenggay sa lekanu, tig u Allah. Upama ka sekanu na madakel kanu i kataw. Ugaid saki na paidu i laki a kataw. Ugaid pidsa nengka madakel i ilmu nu, pidsa nengka madakel i ilmu nengka na sinugu ka bun nu Allah sa kapangeni sa umanan, di sigumanan i segan nu Allah su leka a ilmu. Enduken? Kagina nia ba i rumuzut taqaddum. Nia ba i kadsabapan atawa ka kaselanan a kaiseg u taw, ka-develop u maginged na sabap sa kanu ilmu. So, san den sa gubirnu, san den sa maginged a malubay sa kanu entu a gubirnu atawa maginged su ilmu, na malubay bun su langun nu enggagaisa, malubay su economic, malubay su politik, malubay su social, endu den san social economic atawa ka kuana. Apia su pamamaya ba i manga social media nia, upama ka dala ilmu nu taw, malubay ilmu nu taw na dili, upama na miseg su upama entu a gubirnu. Wa awwalu ma nazala minal Qur'anil Karim al-amru bil qira'ati. Endu pagan-paganay a initulun sa kanu Qur'an na inisugu nu Allah i kabatia. Wallati hiya ihda wasailit ta'allum. A isa su entu ba kapakabatia ba antu na isa kanu manga ukit u kapangagi. Pidtalu nu Allah sa Qur'an Al-Karim, ba'da a'udzu billahi minasy syaitanir rajim, Suratul Alaq. Ayat a ika-1, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Batia ka. Batia ka. Enduken? Kagina ya den pagan-paganay a pidtalu nu Allah na kabatia. Kagina ya maana nia pala sa kabatia na kapangagi. U balsen upama ka timpungen su maana nu kinasugu sa kabatia, na pangagi ka, batia ka, ya nin ped a maana na pangagi ka. Kagina dala taw a makabatia u di makapangagi. Tembu su Rasulullah na tig nin, "Ma ana biqari." Di aku man makabatia, di aku man mataw matia. Panun i, ngin i batian ku, panun i kabatia ku sa di aku man mataw matia. Ma ana biqari. Sabap sa kanu entu, na ilay ka ba pagan-paganay a initurun nu Allah na pinamandu tanu nin sa iqra, kabatia. A ya nin bentu dalem na kangguru. Wa an Anas bin Malik radhiyallahu anhu, nakabun kani Anas bin Malik radhiyallahu anhu, nalinian nu Allah sekanin. Qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pidtalu kunu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin." Nia kun ba i kapanuntut a nia sa ilmu. Ngin-ngin i ilmu a tinutukuy endu pembitialan ku antu kagina den a ilmu, knowledge. Na ngin intu ba, ngin i wagib antu a ilmu a pagan-paganay a wagib a tuntayan, wagib a sabuten? Tig u manga ulama, al-ilmu syar'i. Al-ilmu syar'i. Ya pidtalu a ilmu syar'i na su agama antu a pagan-paganay na mait nengka, makatuturu sa leka sa kakilala nengka kanu Allah, kakilala nengka kanu kaisa-isa nu Allah, endu kakilala nengka sa panun i katunay nengka sa kanu suguan sa leka nu Allah, endu panun i katuntul nengka kanu lalan antu a ipapedtuntul sa leka nu Allah. Sabap sa kanu ilmu antu a malayaw a gapakatayaw kanu entu a bagukitan nengka. Su kapanuntut tigin sa ilmu, ngin a ilmu? Ilmun syar'i. Su ilmu syariah Islamiyah. Upama nengka, ya nin maana na dikena ya pagan-paganay a ipagedung, papangagian kanu taw na pangagi a English. Da isapal i kapangagi sa English kanu taw a Muslim, kagina ya pagan-paganay na pinakamapia inisugu nu Allah i kapangagi a nia, kasabut a nia. Ugaid na inidtagunan nin su al-ilmu syar'i. Ilmu syar'i, panun i kasabut nengka, panun i rukun nu agama Islam a lima timan, rukun nu iman a nem timan, enggu su paguyun sa lekanin a rukun a ihsan a satiman. Panun i kadsambayang nu taw, panun i kapuasa nu taw, ngin i makabatal, panun i kapagibdas, langun nu entu, su arkanul iman na pagan-paganay a wagib a pedsabutan. Su arkanul iman, pagan-paganay a wagib a pedsabutan. Kagina di mapakay i kaunanan su nia ba a manga ilmu nu salakaw a pangagi. Kagina nia den ba i pagan-paganay a nia a ilmu a wagib a pidtalu nu Allah, pidtalu nu Rasul, pidtalu nu Allah, pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Upama ka edtalun ka i, kena bu malat i kapangagi sa English. Uway, da isa bu a taw a migkataw kanu agama a edtalun nin i dikena malat i kapangagi sa nan. Da taw. Ugaid na ya kaidah na qaddimil ahamma minal muhim. Iunan nengka su labi a importante kumin ku importante. Kagina ya malat a taw na mataw mag-English, maka-English, subla i katumpis nin mag-English, ugaid na di nin katawan i panun i pembatian sa sambayang. Ya pakagib, madakel i taw a problema sa da makapangagi sa English. Ugaid na di nengka gaid makineg i problema sekanin sa da makapangagi kanu agama nin. Isa a taw nauma nasulat. Ganat sa kanu mistru, mistra nu wata nin. Na English pamun i kinapakay lun, kinasulat lun. Na balibet nin, mimproblema gaid su taw sa nia ba a mama, sa panun i kabatia nin, kamakna nin kanu entu a sulat a nakauma sa lekanin a ebpun kanu mistra, mistru nu wata nin. Tidtu a mimproblema. Madakel i napanikan nin kanu migkakataw sa napa-translate nin i entu a susulat. Kena besen ka ya makna nu sulat antu na sia ka, report ka, ka si wata nengka na da gemaw sa eskwela sa nakapila gay. Nia ba a timpu, midtalu su ama sa tig nin tidtu-tidtu den a di mapakay a di makalantek si datu a nia mangagi. Ka mabala ku nin a nakalangun na manga walay a nia i palasanan ku na napanikan ku sa kinapangingidsa ku sa makna na nia i sulat a nia a nakauma sa laki, kena besen ka ya nin besen uni na da sekanin gemaw sa eskwela. Ugaid ya pakaidsa lu, ya menem problema lu ba, entu ba a taw, atawa ka entain a taw. Su Qur'anul Karim na nakalabi 1000 lagun nakauma salkita a memorandum. Sulat a ebpun sa Malacanang u Allah Rabbul Alamin. Sulat a san ba su makagkapia salkita, san ba su palitan a temayaw kanu lalan a makagkapia salkita sa dunya akhirat. A nasabutan ta ka apia pan su manga wata na midtalu sa talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Ugaid a di ta problema. Di masla i kaproblema ta lun. Di ta matagu sa ginawa i maitu ba, taman sa migkatua ta, tabia bu aden antu na apia su Fatiha ta na di ta kasabutan i makna nin, ka di ta maproblema i di ta kasabut kanu makna nu pembatian ta, ugaid a problema ta, sa ya ta maproblema na da ta katawi su kartula nu bagangay sa takurung a bagedan. Sa naumbal den ba intu ba a nabpusaka nu pusung ta sa di mapakay a di aku makapangagi sa nia, inunta su Qur'an Al-Karim a nakauma, nakataliguma salkitanu, pidtalu nu Allah, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, wa qul rabbi zidni ilma." Ugaid mana bun da salkita. Ya pan salakul, madakel i taw a nauma na sulat, sulat a lupa nin. Na sulat a lupa ba intu ba na pinutus sa silupin ka initagu sa mapia. Atawa ka upama ka su paganay antu na may love letter, na initagu sa mapia. Uman antu aden uras na pembatian, pembatian. Pembabalinganan su uni nu sulat antu a ebpun sa kanu balay. Ugaid ya problema, su Qur'an Al-Karim a nakataliguma salkita. Na aden antu na pamagisun ta i kabetadan. Aden pan antu na natambakan su Qur'an Al-Karim nu langun nu manga libru. Nakatambak kanu Qur'an su pocketbook. Nakatambak kanu Qur'an su magasin. A magasin pa menem a migkakadaw i dalem nin. Aden pan timpu na su Qur'an Al-Karim na upama nin na migkaputi den nalibubuk, linibubuk den. Sabap sa di den mun kapunsingan, di den mun kabatia, enduken? Kagina da den mun, dala sekel ta lun. Aden antu na ya bun kaumbal na amaika matay su taw na kuan mambu atawa ka upama ka da Qur'an, na manembay sa Qur'an ka iubay lu kanu minatay. Ngin a nin i palas nin ka maitu ba i katagu sa ginawa ta? Kagina ya ta katagu sa ginawa na makatabang kanu minatay su Qur'an Al-Karim. O na ngintu ka endu bu sekanin, endu bu salkanin, endu bu ipandulug salkanin su Qur'an Al-Karim ka minatay? Endu bu batian salkanin su Qur'an ka minatay? Inunta na bibiag pan sekanin na kabensian nin su Qur'an. Bibiag pan sekanin na da ida nin kanu Qur'an. So, nia ba i problema. Nia ba i problema tanu. A sekitanu. Nia ba i lidu na ginawa na makasugat salkitanu. Su entu a hadis, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Na napanutul Ibnu Majah, endu salakaw pan salkanin, endu ya kadtalu ni Sheikh Albani na sahihun, hadisun sahih, sia kanu Sahihul Jami'. Sabap sia manga ali ku, manga lusud ku sa tian kanu agama Islam, insya Allah, bapalumanay tanu bu menem, upama ka aden nadtalu ku sia, upama da nu kalini, da manusia ku bu, dikena ku pagkalipunget, dikena ku upama nin papegkaya, dikena ku bamaba, ukit na pedtalun tanu su matakapal a ganggula sia kanu pamageletan tanu. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اشترك في قناة. يا من عصيت الله يوما غافلا، أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صنتها لأطعت خالقك الذي رباك، لأطعت خالقك الذي رباك. بصر وسمع والكلام مكمل، سبحان من أعطاك ثم حماك.